complaciéndole antojos de embarazada a mi novia que ya no está embarazada y tuvo a nuestra hija. parte 2. La verdad es que no se me ocurrían recetas exóticas. Y a pesar de todo ya extrañaba esto. Pero pues... lastimosamente mi novia ya no está embarazada. entonces ya no tiene antojos. Claro que sí, amor. Amor, es que hoy tengo antojos de algo dulcecito, refrescante, pero también acidito. ¿Será que me puedes hacer algo por fin? Entonces obviamente se me ocurrió una grandiosa idea. Vamos a hacer. Unas deliciosas paletas de chamdía con chamoy y sandía. Lo primero es. Partir una de nuestras sandías. Y ahora quitamos los bordes. Luego los partimos por partes y luego a uno de los lados le quitamos la cáscara Para que nos queden así nuestros cubos de sandía. Y ahora vamos a necesitar palitos de paleta para convertir nuestras chandías en paletas. Ahora necesitamos un poquitito de nuestro ingrediente especial. Que obviamente es el chamoy. Solo tendremos que remojar nuestras paletas muy bien y luego...